Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan, kayak apa nih kabar bohan pian? Mudahan bohan pian sehat seberataan. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nah, jadi di sini hendak menjelaskan sedikit tentang penafsiran ayat 60 dalam surah At-Taubah. Di sini penjelasan penafsirannya yaitu tentang zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu 'alimun hakim. Nah, jadi artinya dalam surah At-Taubah ayat 60 tadi adalah sesungguhnya zakat-zakat itu hanyalah untuk orang-orang fakir, orang-orang miskin, pengurus-pengurus zakat, para mu'allaf yang dibujuk hatinya untuk memerdekakan budak, orang-orang yang berhutang untuk jalan Allah, dan orang-orang yang sedang dalam perjalanan sebagai suatu ketetapan yang diwajibkan oleh Allah, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Itu merupakan Quran surah At-Taubah ayat 60. Nah, jadi pas Allah menyambat keluhan dan celaan orang-orang munafik yang kada pintar itu gesan Rasulullah yang berkaitan lawan babagi zakat, Allah menjelaskan bahwa Allah lah yang mengatur bagian zakat itu lawan jua kada mewakilakan hak pembagian itu lain selainnya. Allah membaginya gesan bebuhan yang disambat dalam ayat di atas tadi. Nah, habis itu buhan ulama berbeda pendapat berkaitan lawan 8 kelompok nang ini tadi. Bujurkah ajar pembagian zakat harus tak buat semuanya atau sedikit saja nang memungkinkan? Dalam hal ini ada 2 pendapat. Yang pemulaan yaitu harus tak buat semuanya. Ini itu pendapat Imam Asy-Syafi'i dan sekelompok buhan ulama nang lainnya. Mbah itu nang kedua kada harus semuanya. Harta zakat itu boleh dibagiakan gasan sabuting kelompok aja, meskipun jarnya tak dapat kelompok lain. Ini tuh pendapat Imam Malik dan sekelompok ulama salaf lawan khalaf, diantaranya Umar, Huzaifah, Ibnu Abbas, Abul Aliyah, Sa'id bin Jubair, dan Maimun bin Mihran. Ibnu Jarir juga ada menyambat, ini tuh pendapat setengah besar ulama. Nah, habis itu orang-orang fakir didahulukan karena buhannya lebih membutuhkan daripada kelompok-kelompok nang lain. Menurut Abu Hanifah, orang miskin habarnya lebih kada baik dari orang fakir. Ini kayak yang sudah disambatakan oleh Imam Ahmad lawan juga diriwayatakan oleh Ibnu Abbas, Mujahid, Al-Hasan Al-Basri, dan Ibnu Zaid. Sedangkan Ibnu Jarir lawan bebuhan ulama nang lain menyambat bahwa orang fakir itu orang nang butuh tapi kada hakun minta-minta, sedangkan orang miskin itu orang nang butuh tapi inya hakun minta-minta. Nah, Qatadah menyambat orang fakir itu adalah orang nang butuh lawan beisi penyakit manahun, padahal orang miskin itu orang nang butuh tapi awaknya sigar. Nah, hadis-hadis nang tersambung lawan 8 kelompok nang tadi itu tentang orang fakir dari Ibnu Umar inya menyambat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, zakat itu kada dihalakan bagi orang kaya lawan orang nang berisi kekuatan. Hadis ini diriwayatakan oleh Ibnu Ahmad, Abu Daud, dan At-Tirmizi. Imam Ahmad, An-Nasa'i, dan Ibnu Majah dari Abu Hurairah juga meriwayatakan hadis kayak itu. Habis itu dari Ubaidillah bin Adi bin Al-Khiyar bahwasanya ada 2 orang nang memadahkan bahwa keduanya sudah datang kepada Rasulullah gasan minta bagian zakat tadi. Mbak tuh Rasulullah melihat keduanya nang bujur-bujur lawan melihat keduanya itu orang nang kuat. Lalu bepandir, amun buah nikam handak, aku hakun memberi buah nikam.
Tapi zakat kada dibariakan gasan orang kaya lawan orang nang masih kuat nang mampu bacari duit. Hadis riwayat Bukhari, Abu Daud, dan An-Nasai dengan sanad nang bagus dan kuat banar. Terkait orang-orang yang miskin, dari Abu Hurairah sesungguhnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyambat, orang miskin lain orang yang kujuk-kujuk meminta-minta. Imbah tu diberiakan lawan sesuap atau 2 suap, sabigi kurma atau 2 biji. Buhannya betakun, amun ka itu siapa orang miskin itu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab, orang nang kada beisi sesuatu, nang kawa menutupi kebutuhannya, lawan inya kada mampu begawi gesan menutupi kebutuhannya itu. Makanya diberi zakat, lawan jua inya kada minta-minta. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Amun tentang amil adalah orang yang menjaga pengumpulan lawan pembagian zakat. Buhannya tuh berhak mendapat bagian zakat. Amil kada boleh berasal dari kawan Rasulullah karena buhannya kada berhak dapat zakat. Berdasarkan pada hadis sahih yang diriwayatkan oleh Muslim dari Abdul Muthalib bin Rabi'ah bin Al-Harith bahwasanya inya lawan Al-Fadil bin Al-Abbas memohon lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam supaya dijadikan sebagai amil zakat. Imbah tu Rasulullah menjawab, jar Rasulullah, sesungguhnya zakat kada dihalalakan gasan Muhammad lawan keluarganya. Sesungguhnya zakat adalah sisa-sisa orang lain. Nah, habis itu tentang mu'allafatu qulubuhum atau orang nang hatinya lembut atau simpati. Ada bermacam-macam, di antaranya ada nang diberi zakat supaya buhannya masuk Islam. Kayak nang dilakukan oleh Nabi pada Safwan bin Umayyah. Beliau memberinya bagian dari harta rampasan perang Hunain, nang mana pas ngitu tuh inya masih musyrik. Safwan berkisah, Rasulullah memberiku tarus sampai inya jadi orang nang paling aku cintai. Sebelumnya inya itu orang nang paling aku muari. Contohnya nang sudah dikisahkan lawan Imam Ahmad bahwa Safwan berkata, pada perang Hunain Rasulullah memberiku bagian dari harta rampasan. Satu mat pas ngitu beliau adalah orang nang paling aku muari. Beliau terus memberiku sampai inya menjadi orang nang paling aku cintai. Riwayat nang sama juga ada pada riwayat Muslim dan At-Tirmizi. Di antara buhannya ada nang diberi harta zakat gasan membaiki kualitas keimanannya dan memperkuat hatinya. Kayak nang dilakukan Rasulullah terhadap para pembesar dari orang-orang tulaka, di mana Rasulullah memberi kepada setiap buhannya 100 unta dari harta rampasan perang Hunain. Beliau menyambat, aku memberi hadiah gasan seseorang, sementara ada orang lain nang lebih aku cintai daripada orang tersebut. Kada kubari, ya Rasulullah, karena takutan Allah akan menenggelamkannya inya ke dalam neraka jahanam. Dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim disambat satu riwayat dari Abi Sa'id bahwasanya Ali mengirimkan kepada Nabi logam emas dari Yaman. Lalu beliau membaginya untuk 4 orang. Yang pertama Al-Aqra bin Habis, yang kedua Uyainah bin Badar, yang ketiga Al-Qalamah bin Alathah, dan yang keempat Zaid Al-Khair. Menyambat, aku berusaha meluluhkan hati buhannya. Di antara buhannya ada yang diberi bagian zakat agar kekawanannya masuk Islam. Di antara ada yang diberi bagian zakat supaya inya hakun mengumpulkan zakat dari orang-orang nang dihiganya, atau gasan menjaga wilayah kaum muslimin dari bahaya nang timbul di perbatasan. Bujurkan imbahnya wafat Rasulullah, mu'alafah yang diharapkan masuk Islam mendapatkan bagian zakat. Disinilah para ulama banyak berbeda pendapat. Diriwayatkan bahwa Umar, Amir, Asy-Sya'bi, dan sekelompok ulama kada memberiakan bagian zakat lawan buhannya imbah wafatnya Rasulullah, karena Allah sudah memuliakan lawan memberikan tempat kepada Islam dan kaum muslimin di muka bumi. Sedangkan ulama lain berpendapat buhannya tetap diberi bagian karena Rasulullah sudah memberi buhannya bagian imbah penaklukan kota Makkah dan kekalahan orang-orang Hawazin.
Dan karena hal itu kadang dibutuhkan, jadi buahnya diberi bagian. Tentang ar-riqab atau hamba sahaya, diriwayatkan dari Al-Hasan Al-Basri, Muqatil bin Hayyan, Umar bin Abdul Aziz, Sa'id bin Jubair, An-Nakhai, Az-Zuhri, dan Ibnu Zaid bahwa nang dimaksud lawan ar-riqab ngini tu adalah al-muqatib atau hamba sahaya yang melakukan perjanjian bebas. Pendapat nang sama juga diriwayatkan dari Abu Musa al-Ash'ari, dan pendapat ini juga merupakan pendapat Imam Asy-Syafi'i dan Al-Laits radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas dan Al-Hasan menyambat, kadang mengapa seorang budak dimerdekakan dengan hana zakat. Pendapat ini diikuti oleh Imam Ahmad, Imam Malik, dan Ishaq, yakni bahwa ar-riqab di sini lebih umum dari hanya memberi bagian zakat gasan orang al-muqatib atau menukar seorang budak imbatu dimerdekakan. Ada banyak hadis yang menyambat ganalnya pahala orang nang memerdekakan budak, dan bahwa Allah membebaskan setiap anggota badan orang yang memerdekakan budak dari api neraka sampai kemaluannya. Ini disebutakan karena dari amal perbuatan itu tadi tuh disesuaikan lawan jenis amal perbuatan. Dalam Quran surah As-Saffat yang artinya, dan kamu tidak diberi balasan kecuali apa yang telah kamu kerjakan. Nah, habis itu dari Abu Hurairah, sesungguhnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyambat, 3 orang nang wajib bagi Allah untuk menolongnya: orang yang berperang di jalan Allah, seorang muqatib yang ingin membebaskan dirinya, dan orang yang menikah karena hendak terjaga kehormatannya. Itu termasuk dalam hadis riwayat Ahmad dan para ahli sunan kecuali Abu Daud. Tentang al-gharimu, ada beberapa macam, diantaranya orang yang berisi tanggungan denda atau hutang nang harus dipenuhi, yang harus dibayarnya. Sedangkan gasan yang memenuhinya inya harus menguras habis harta yang inya berisi, atau inya harus berhutang melawan orang lain, atau berhutang dan menggawi kemaksiatan lalu inya bertaubat. Orang yang kayak gini diberi bagian zakat. Dasar masalah ini adalah hadis Qubais bin Muqarrik al-Hilal. Inya bepandir, aku berisi tanggungan denda, maka aku datang kepada Rasulullah gasan meminta bagian zakat. Lalu beliau berkata, tinggallah sampai datang kepada kami zakat, lalu kami akan memberi ikam dari zakat tersebut. Imbang itu beliau bersabda, hai Qubaisyah, sesungguhnya meminta-minta itu kada dibolehkan kecuali 1 dari 3 macam orang. Seseorang nambah isi tanggungan, maka ia diperbolehkan minta-minta sampai inya dapat hidup kaya lagi dahulu dengan normal. Lalu inya ampih begawi meminta-minta. Seseorang nang dapat musibah ganal nang menghanguskan kekayaannya, maka dibolehi baginya berpinta-pinta supaya inya kawa hidup secara normal. Dan seseorang nang dapat musibah kefakiran, sampai ada 3 orang yang berakal dari kaumnya yang menjadi saksi atas kefakirannya, maka ia diperbolehkan minta-minta sampai inya bisa hidup normal. Hasil meminta-minta nang lain dari ketiga macam ini itu haram nang yang dimakan oleh orang tersebut. Dari Abu Sa'id inya bepandir bahwa zaman Rasulullah ada seseorang yang menderita banyak kerugian karena buah-buahan nang hanyar haja ditukarnya. Ada hama sampai hutangnya menumpuk, maka Rasulullah bepandir, bersedekahlah kawan inya, maka orang-orang pun bersedekah gasan inya, tapi tidak mencukupi gasan melunasi hutang inya. Maka Rasulullah berkata kepada para perhutang tersebut, ambillah apa yang buah nikam dapati, itu haja bagian yang buah nikam dapatkan. Hadis riwayat Muslim. Tentang fisabilillah, di antaranya adalah orang-orang yang dalam peperangan sedangkan buahnya kada digaji oleh departemen atau lembaga nang takait lawan buahannya tadi. Menurut Imam Ahmad, Al-Hasan, dan Ishaq bahwa haji termasuk fisabilillah. Tentang Ibnu Sabil adalah orang yang musafir di suatu negeri yang bawaannya kada mencukupi gasan dipakai bulik ke negerinya pulang bahasa, makanya diberi bagian zakat nang mencukupi gasan inya bulik ke negerinya. Sama juga lawan orang nang hendak tulak tapi kada berisi bekal,
maka inya diberi bagian zakat gasan perbekalannya tulak lawan bulik. Dalil pendapat ini adalah ayat tersebut dan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Ibnu Majah dari hadis Muammar dari Zaid bin Aslam dari Atha bin Yasar dari Abu Sa'id inya bepandir. 5 orang amil atau pengelola, orang yang menukar harta zakat lawan hartanya gharim atau orang yang berhutang, orang yang berkelahi di jalan Allah, orang yang miskin nang diberi bagian zakat lalu inya menghadiahkan gesan orang yang kaya. Firmannya sebagai kewajiban dari Allah, yakni hukum yang telah diterapkan oleh Allah sekaligus membaginya. Dan Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana, yakni mengetahui yang lahir dan yang batin serta mengetahui kepentingan hambanya. Maha bijaksana dalam setiap pandiran, kelakuan, syariat dan putusannya kadada ilahi selain Allah lawan juga kadada Rabb selain Allah. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.